Bensi Gandeng. Bensi Gandeng. Mana? Dia bergabung dengan BC Silembang. Iya, oh, Masih sama satu benteng. Oh, Silem, bareng Iya. Silem ya? Nah, Iya. Salam. Ini Bang Samin. Tahu aja. Terus, terus. Jangan berhenti pokoknya. Sampai tukang ikan kenal. Terus. Pokoknya apa gurunya Awas, hati-hati. Ini kan Indonesia. Awas, awas. Nah, eh. Yang kecil, jangan sebanyak kecil. Iya. Oh, iya. Tangkap masuk. Dua, dua. Eh, jangan rame. Guru lu, gila lu. Bang, nanti mau potong apa? Wah, bukan, bukan gitu. Ada lagi. Jangan-jangan main kita nyawa ya. Iya. Iya, karena buat pancingan. Karena aja main jiwa isinya. Hei, Ya, salah. Aduh. Iya, setelah mandi sunnah, bersiap-siap dari si Gandeng. Ini satu apa? Posisi hitam. Pecaten, tahu enak, pecaten, jengkol enak, sayur enak. Bungkus juga. Ya kalau ada sisa sisa apa sisanya mah bungkusin ya. Iya.